Flugfreyjur Icelandair sem telja sig hafa orðið fyrir heilsutjóni um borð í vélum félagsins hafa leitað til lögmanns sem skoðar nú hópmálsókn. Dómari í Oklahoma í Bandaríkjunum dæmdi í gær fyrirtæki Johnson & Johnson til að greiða sekt fyrir að stuðla að notkun ópíóíða. Þetta er fyrsti dómur sinnar tegundar. Bæjarstjórinn í Mosfellsbæ fullyrðir að Varmárskóli sé kennsluhæfur þrátt fyrir að ekki sé búið að laga allar rakaskemmdir. Foreldrar hafa tekið börn sín úr skólanum af ótta við myglu. Bændur á Austurlandi nýta nú langþráðan þurrk til að heyja en grasið er úr sér sprottið og líklega lélegt fóður. Á Borgarfirði eystra hefur sunnanátt ekki verið ríkjandi síðan í maí. Það samræmist norrænum viðmiðum um mataræði að draga úr dýraafurðum í skólamat, segir verkefnisstjóri hjá landlækni. Nemendur í Seljaskóla segja nauðsynlegt að breyta mataræðinu af umhverfisástæðum. Gott kvöld. Hópmálsókn gegn Icelandair er í undirbúningi af hálfu flugfreyja og flugþjóna sem telja sig hafa orðið fyrir skaða vegna skertra loftgæða um borð. Dæmi er að flugliðar hafi leitað á sjúkrahús vegna óþæginda sem þeir telja stafa af flugi. Í september í fyrra var greint frá því að allir flugliðar í flugi Icelandair frá Edmonton í Kanada hafi farið á sjúkrahús vegna óþæginda, höfuðverks og þreytuengjana. Jens Þórðarson, framkvæmdastjóri flugrekstrar hjá Icelandair, sagði þá að stífla í loftflæði hafi verið líklegasta skýringin á óþægindunum. Skipt hafi verið síjur sem reynst hafi svolítið skítugar. Framkvæmdastjórinn staðfesti að félagið viðurkenndi ekki veikindin sem afleiðingu vinnuslyss. Í fréttum þá kom einnig fram að í ágúst í fyrra hafi fjórar flugfreyjur veikst og þrjár þeirra verið óvinnufærar lengi. Þá kom fram að rannsóknarnefnd samgönguslyssa væri að rannsaka mál af þessum toga. Nú í undirbúningi hópmálsókn á hendur Icelandair vegna mála af þessu tagi. Óðinn Elísson, lögmaður, staðfestir í samtali við fréttastofu að verið sé að skoða slíkt fyrir hönd nokkurra skjólstæðinga. Málið sé á viðkvæmu stigi og verið að afla gagna. Berglind Hafsteinsdóttir, formaður Flugfreyjufélags Íslands, sagðist ekki geta tjáð sig málefni félagsmanna. Þingfundur hefst að nýju í fyrramálið eftir hlé sem gert var 20. júní þegar forseti Alþingis gerði samkomulag við þingflokkana að fresta umræðum þriðja orkupakkan rúma tvo mánuði. Sigríður Dögg Auðunsdóttir, má eiga von á átökum á þinginu næstu daga? Já, það má telja öruggt að verið deilt málið áfram hér á Alþingi enda hafa andstæðar fylkingar tekist á málið opinberlega frá því að umræðan var frestað hér í vor. En það sem verið ólíkt núna frá því voru að nú hafa þingflokkarnir gert samkomulag það hvernig fyrirkomulag umræðinar skuli vera. Og þannig að það ólíklegt að hún muni dragast á langinn líkt og gerist í málþófun í vor. En við skulum rifja aðeins upp hvernig umræðan var í vor og aðeins að reyna að spá fyrir hvernig atkvæðagreiðslan fer. Umræðan þriðja orkupakkan stóð nánast samfleytt í tvær vekur í maí og töluðu þingmenn Miðflokksins mestan hluta þess tíma. Þeir voru í ræðustóli í rúmar 118 klukkustundir en aðrir þingmenn töluðu í samtals 20. Aldrei hefur Alþingi fjallað lengur nokkur þingmál. Þingfundur stóð lengst samfleytt í rúman sólarhring þann 28. maí. Forseti Alþingis frestaði umræðu málið í lok maí og tók önnur mál á dagskrá þingsins sem nauðsynlegt var að ljúka fyrir sumarleyfi. Í framhaldi gerðu forseti og þingflokkarnir með sér samkomulag svokallan þingstubb, þar sem umræða fer fram í tvo daga þau frumvörp sem tengjast þriðja orkupakkanum og þingsályktunartillögu utanríkisráðherra. Samkvæmt heimildum fréttastofu innan úr þingflokkunum talið öruggt að frumvarpið veri samþykkt á mánudaginn því aðeins tveir flokkar á þingi eru því mótfallnir, Miðflokkurinn og Flokkur fólksins. Þeir telja samtals 11 þingmenn. Auk þeirra hefur einn pírati, Jón Þór Ólafsson, lýsti yfir að hann muni greiða atkvæði gegn málinu. Eini stjórnarþingmaðurinn sem talið að muni ekki styðja málið í atkvæðagreiðslu Ásmundur Friðriksson í Sjálfstæðisflokki. Hann hefur ekki gefið upp hvort hann ætla að sitja hjá eða greiða atkvæði gegn frumvarpinu. Þá mun Björn Levi Gunnarsson pírati ekki hafa gert upp hug sinn hvort hann greiði atkvæði með frumvarpinu eða sitji hjá og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir þingflokksformaður pírata verður fjarverandi og greiðir ekki atkvæði. Eftir standa 48 þingmenn sem talið að samþykkja munu frumvarpið gegn 12 til 13 sem greiða munu atkvæði gegn því.
Já, þingfundur hefst hér kljóðan 10:30 í fyrramáli og samkvæmt samkomulagi þingflokkana fær hver flokkur 10 mínútna ræðutíma auk andsvara en síðan verður farið í opnar mælendaskráin en á henni eru nú þegar 7 miðflokksmenn en það er leifar frá því í vor þegar að umræðunum var frestað og því líklegt að strax í fyrramáli muni uppröðunin breytast. Er vita hvað fundirnir standa lengi? Já, samkvæmt þessu samkomulagi eiga þær ekki að standa lengur en til klukkan 8 og þingflokksformennirnir ætla að hittast hér síðdegis á morgun klukkan 5 og fara yfir mælendaskrána hvernig hún lítur út þá til að tryggja að sé hægt að standa við það samkomulag og sama fyrirkomulag verður síðan á 5. daginn og á mánudaginn verður síðan gengið til atkvæða. En henni atkvæðagreiðslu lokinni þá verður þingi slitið og nýtt þing kemur svo saman 10. september. Við munum fylgjast vel með hérna á Alþingi næstu daga og kveðjum hérna Bili. Þakka þér fyrir Sigríður Dögg. Fyrirtækið Johnson & Johnson hefur áfrýjað úrskurði dómara í Oklahoma sem segir það bera ábyrgð á útbreiðslu ópíóíða fíknar í ríkinu. Daglega deyja 130 bandaríkjamenn vegna ofneyslu á ópíóíðum. Það eru ekki síst markaðsherferðir og aðrar aðferðir Johnson & Johnson sem saksóknari byggði mál sitt á. Hvernig fyrirtækið auglýsti sterk verkjalyf bæði til almennings og lækna án þess að geta þess eða gera lítið úr því hve ávanabindandi lyfin eru. We have proven that Johnson & Johnson built its billion-dollar brand out of greed and on the backs of pain and suffering of innocent people. Í Oklahoma búa 4 milljónir en frá árinu 2000 hafa 6,000 dáið vegna ofneyslu ópíóíða í ríkinu. Specifically, defendants caused an opioid crisis that is evidenced by increased rates of addiction, overdose deaths and neonatal abstinence syndrome in Oklahoma. Vandamálið þó ekki bundið við Oklahoma ríki. Daglega deyja 130 bandaríkjamenn af ofneyslu ópíóíða. Sektin sem Johnson & Johnson gert að greiða hljóðar upp á rúmar 70 milljarða íslenska króna, en fyrirtækið hefur áfrýjað dómnum. We have sympathy for all who suffer from substance abuse. But Johnson & Johnson did not cause the opioid abuse crisis here in Oklahoma or anywhere in this country. Þetta er fyrsti dómur sinna tegundar sem fellur þar vestra, en hann af mörgum geta talin vera fordæmisgefandi. Þúsundir viðlíka mála bíða nú afgreiðslu hjá dómstólum í Bandaríkjunum, gegn þeim sem framleiða og selja ópíóíða. Bæjarstjóri Mosfellsbæjar fullyrðir að Varmárskóli sé tilbúin til kennslu þrátt fyrir að ekki sé búið að laga allar kennslustofur þar sem að grunur erum raka. Skólastjóri segir að eitt barn hafi óskað eftir flutningi úr skólanum vegna veikinda af völdum miklu. Stjórn Foreldrafélags Varmárskóla í Mosfellsbæ sagði í hádegisfréttum RÚ frá börnum sem hefðu veikst vegna myglu eða rakaskemmda í skólanum. Fulltrúi félagsins sagði að nokkrir foreldrar hefðu gripið til þess að halda börnum sínum heima. Það hefur eitt foreldri á síðasta ári óskað eftir flutningi fyrir barnið sitt úr þessum skóla. Forföll í morgun voru bara eðlileg, held að vera 19 börn fjarverandi bæði vegna veikinda og leyfa, þannig að engin tilkynnt veikindi vegna þessa, þannig að við komum svolítið á fjöllum hvað þetta varðar. Í sumar var unnið að endurbótum á húsnæði yngri og eldri deildar skólans vegna rakaskemmda. Þessar myndir eru teknar í mars þegar framkvæmdir stóðu yfir. Meðal annars þurfti að farga öllum bókum bókasafnsins og færa tónlistarkennslu. Þetta hefur þýtt ýmsa flutninga milli stofa. Foreldrafélagið hefur gagnrýnt að skólahald hefjist áður en að framkvæmdum sé lokið á öllum stöðum. Þar sem fundust rakaskemmdir. Samkvæmt tilkynningu frá skólanum standa eftir nokkrar staðbundnar viðgerðir á rakasvæðum í aðalbyggingu og í húsnæði yngri deildar ásamt lausum stofum. Það eru eitthvað örlitlar framkvæmdir eftir sem snúa fyrst og fremst að þessum færalegu stofum og það verður, þær framkvæmdir verða þá á þeim dögum sem að ekki er skólastarf helgar eða vetrafrí eða eitthvað slíkt. Þannig að allir geta vel við unnað. Og foreldrar þurfa ekki að hafa neinar áhyggjur að líðan barnanna sinna í þeim stofum. Nei, allir okkar sérfræðingar segja það, eða okkar sérfræðingar sem að við höfum til aðstoðar við það að greina hér mál, að þeir segja hér að allt kennsluhúsnæði sé tilbúið til morgunar. Þá hafa foreldrar gagnrýnt hægagang og lélegt upplýsingaflæði.
Haraldur segir hins vegar að framkvæmdirnar hafi gengið hraðar en gert bara ráð fyrir. Það er bara mjög slæmt ef foreldrar hafa áhyggjur og við tökum það bara mjög alvarlega. Það eru svona greinilega einhverjir sem að hafa áhyggjur af málum og það er leitt og eðlilegt í raun og veru en við reynum að bregðast við því og upplýsa eins og vel og við getum að hér séu framkvæmdum nánast blokkið. 2 miljónar króna mánaðarlaun bæjarstjóra Kópavogs og Mosfellsbæjar eru í samræmi við ábyrgð starfsins, segja fulltrúar úr bæjarstjórnum sveitarfélaganna. Launin sé í samræmi við önnur sambærileg stjórnunarstörf. Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri Mosfellsbæjar og Ármann K.R. Ólafsson, bæjarstjóri Kópavogs, er með önnur og þriðju hæstu laun sveitarstjórnarmanna á Íslandi og eftir Gunnari Einarssyni bæjarstjóra Garðabæjar. Báðir eru þeir með rétt rúmlega 2 miljónir í mánaðarlaun. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, sagði við fréttastofu fyrir helgi að mikilvægt væri að sveitarfélög geti svara fyrir laun sveitar og bæjarstjóra. Það má kannski segja að við miðum við að það sé eitthvað samanburður á milli sveitarfélaga og eins og sjá má ef að borin eru saman laun sveitarstjóra og bæjarstjóra að þá eru þau svona á þessum svona svipuðum stað og talan ekki um ef maður horfir á fórstjóra í jafnvel ríkisfyrirtækjum og sambærilegum fyrirtækjum að þá er það á þessu róli. Samkvæmt mínum bókum öllum þá eru þessu laun cirka svona samar með við laun millistjórnenda í einkafyrirtækjum og ef við höfum þurft að ráða bæjarstjóra þá held ég að við ekki pólitískur, það hefðum við svo sem ekki geta ráðað hann á læri launum en þetta er mikið ábyrgðarstarf. Og við teljum bara það að við séum að þannig fáum við bara hæfa einstaklinga til að taka þá ábyrgð sem þarf að gera í rekstri svona sveitarfélaga. Launin samræmist ábyrðinni sem fylgir starfinu og þeim fjölda málaflokka sem þarf að sinna. Það sama segir Friðjón Einarsson, formaður bæjarráðs Reykjanesbæjar í skriflegu svari til fréttastofu, en bæjarstjórn þar er með tæplega 2 milljónir á mánuði. Ég held að fólk átti sig ekki á því hvað umfangsmikið starfið er og að bæjarstjóri þarf náttúrulega líka að vera á vakt. Hann er ekki 9-5 vinna, hann er auðvitað á vakt hér á kvöldin og helgar og helgidaga og síðan náttúrulega má ekki gleyma því að hjá Kópavogsbæ vinna 2500 manns, þannig að þetta er gríðarlega stór vinnustaður. Laun beggja bæjarstjórna voru lækkuð á síðasta ári að þeirra tillögu. Ekki hefur komið til tals að lækka launin frekar. Það er náttúrulega komu fyrir síðustu kosningar, þá komu upp mikil óanægja með laun bæjarstjóra Kópavogs og við brugðumst við því með því að lækka launinu 15%. Eflaust eru þarna einhver úti sem að finnast þetta að vera hálaun og þetta eru sannlega hálaun en eins og staðan í dag, nei, þá höfum við ekki farið í frekari skoðun með það að lækka launinu. Sigurður Ingi Jóhannsson, sveitarstjórnar ráðherra í þessu tilfelli. Það er gjarnan vísað til ábyrða þegar talað um laun bæjarstjóra. Ráðherrar ber ekki síður ábyrð. Hvað finnst þér það að sumir bæjarstjóra sem er hærri laun heldur en ráðherra? Ég gerir svo sem enga athugasemd við það, en sem ráðherra sveitarstjórnar mála þá er auðvitað mikilvægt að það er sjálfsákvörðun réttur sveitarfélaganna og þau semja auðvitað hver við sinn sveitarstjóra bæjarstjóra eftir atvikum. Mér sem persónu hins vegar og íbúið í þessu landi er alltaf þótt laun bæjarstjóra, sveitarstjóra býsna há og ekki síst í samanburði þá bara við aðra sem að bera kannski sambærilega ábyrði eða jafnvel meiri. Ráðherra? Og jafnvel ráðherra, en hvenær þetta byrjaði veit ég ekki, en maður heyri svona auðvitað á samtalina þegar þú ert að leita eftir öflugum framkvæmdastjóra í þínu sveitarfélagi að þá hérna bera menn sig auðvitað saman og kannski verð þessi lína einhver tíma verið lögð, ég veit það ekki. Við hins vegar í sveitarstjórnarráðuneytinu höfum meiri áhyggjur af starfskjörum hinna kjörnu fulltrúa og þess vegna erum við að leggja fram þingsályktun það og hefum verið svona kallað eftir samanburði við Norðurlöndin því að endurnýjunin er alltof há, hún er yfir 50%, það má jafnvel tala brottfall. Það kemur fram í þingsályktunartillögunni að það sé stefnt að því að eða hvort það að setja samræmd viðmið greiðslur önnur réttindi kjörinna fulltrúa. Já, við ætlum semst að fara í svona greiningu og bera það sama við Norðurlöndin. Það er talsvert ólíkt. Ég er nýkominn af fundi norrænna sveitarstjórnarráðherra í Bergen. Þar var reyndar ekki verið að tala laun, heldur var meira verið að tala þetta umhverfi, hótanir, ógnanir, jafnvel hatursumræðu, sem að í vaxandi mæli á Norðurlöndunum er farið að fæla fólk frá að taka þátt í sem sagt starfi kjörins fulltrúa í nærsamfélögunum
og ég hef mun meiri áhyggjur af því heldur en endilega laununum hjá bæjarstjórunum en það ber ég ekki ábyrgð á því, það ber hver ein sveitarstjórn ábyrgð á þeim launum. Sigurður Ingi, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Við ætlum að fara til útlanda. Lögreglan í Malmö fann í dag skotvopn sem talið að hafa verið notað þegar 30 kona var skotin til bana í borginni í gær. Einn er í haldi lögreglu grunaður aðild að morðinu. Konan sem var myrt var læknir og var á gangi með ungabarn sitt í fanginu þegar hún var skotin til bana. Barnsfaðir konunnar sem var með henni fékk 8 ára fangelsisdóm fyrir aðild að einu stærsta rán í sögu Danmerkur árið 2010. Lögregla rannsakar nú meðal annars hvort fortíð mannsins tengist örlugum konunnar. Langþráður þurrkur er nú á Austurlandi, bændur keppast við að heyja og loksins er hægt að klæða nýjan veg til Borgarfjarðar eystra. Bændur þar segja að hlýjar sunnanáttir hafi ekki ríkt síðan í maí og telja að uppskeran verði lélegt fóður. Hitinn fór upp undir 19 stig á Borgarfirði eystra eftir hádegið og þar var líka hífandi rok. Bændur komist loks í að rúlla og sumir búnir að bíða lengi eftir tækifæri. Tíðin er búin að vera afleitt til heyskapar og úrkoman svona, segi ekki hvernig einasta daga en þetta er mjög, mjög lítið úrkomin illa daga. Alltaf einhver reykja. Það hefur ekkit verið sunnanátt hér síðan hann í maí. Það hún er bara ekki sérst fyrir núna og hún er kærkomin. En það er vel nýtt. Þurrkurinn nýtist líka vel í vegagerð í Njarðvíkurskriðum, en þar hefur héraðsverk beðið eftir að vætutíðin tæki enda til að geta klárað að leggja klæðningu á nýjan veg. Olíumöl fór á helmingin í gær og á morgun og hinn er að ráðgert að leggja á rest. Klæðningin, það er mjög mikilvægt að það sé ekki rigning með hana klættir og eins svona dagana á eftir að sé þokkalega þurrt. Þannig að annars hætti hún skemmist. Þá losna bara grjótið upp úr tjörinni og þetta fer bara illa hann, en reyna að nota þurrkdagana. Þetta hefur mátt vera mánuð þér. Heyir eru náttúrulega aldrei góð eftir þennan tíma. Þetta verður ekki gott fóður, úrsýrsbrottið og bara gulna. Heldur að bændur á Borgarfirði verði einhverju vandræðum þá með fóður í vetur? Menn eiga nóg hey, en kannski ekki mjög gott hey. Hér runni bara á myrkra á milli, má segja, til þess að reyna á einhverju. Þurru, helst ekki færi mat eða kaffi. Forseti Brasilíu segist ekki vilja þiggja fjárhagsaðstoð vegna skógareldana í Amazon nema forseti Frakklands dragi til baka ummæli sín stjórnvöld í Brasilíu. Forseti Frakklands segir tilbúið standa. Ein af megin niðurstöðum ný afstaðins fundar G7-ríkjana í Frakklandi var að verja 2.5 milljarði íslenska króna til að aðstoða við slökkvistarf og uppbyggingu vegna skógareldana í Amazon regnskóginum. Hafi leiðtogarnir búist við að stjórnvöld í Brasilíu tækju hjálpinni opnum örmum skjátlaðist þeim. Jair Bolsonaro, forseti Brasilíu, sagðist í gær engan áhuga hafa á því að þiggja fjármunni frá Frakklandsforseta og félögum hans. Macron promete ajuda de país ricos à Amazônia. Será que alguém ajuda alguém? A não ser uma pessoa pobre, né? Sem retorno? O que que tá de ouro da Amazônia? O que que eles querem lá? Há tanto tempo. Bolsonaro sagði að Macron ætti að einbeita sér að uppbyggingu heima fyrir og nefndi Notre Dame kirkjuna sem kviknaði nýlega í því samhengi. Í dag dró Bolsonaro þó aðeins í land, sagðist vel vera til í að íhuga að taka við styrkjum frá Macron. En áður en það gerðist þyrfti Macron að draga til baka ýmis ummæli til að mynda að Bolsonaro hafi logið til aðgerðir Brasilíustjórnar gegn loftslagsvá. Tilboð Macron stendur hins vegar enn, enda því ekki bara beint til Brasilíu, heldur allra þeirra landa sem Amazon skógurinn nær til. Mais surtout il y a 9 pays en Amazonie, il y a beaucoup d'autres pays qui ont sollicité notre aide et donc il est important de la mobiliser vite pour que la Colombie, la Bolivie, toutes les régions brésiliennes qui voudraient avoir accès à cette aide internationale puissent l'avoir et puissent reforester rapidement. Hugmyndir meiri hluta borgarstjórnar í Reykjavík að nota minna kjöt og dýraafurðir í mötunitum grunnskóla hafa fengið blendnar undirtektir. Verkefnarstjóri hjá embætti landlæknis segir þetta í samræmi við viðmiðum mataræði. Unglingum í Seljaskóla líst vel á breytingarna. Fulltrúar í minnihluta borgarstjórnar hafa brugðist illa við hugmyndum meiri hlutans og bent á vankanta sem þeir segja geti fyllt minni neyslu á kjöti og dýraafurðum. En hvað finnst krökkunum sjálfum? Mér líður svo við úlingarnir eru mjög meðvitið þú veist,
loftlagsbreytingarnar og allt með, þú veist, kjötneyslu og svona. Og mér finnst kannski að þetta breyti aðeins meira í grænmeti, en það gerist náttúrulega ekki yfir nóg, eina nótt, skilur við. Það ætti kannski að gera smátt og smátt. Ég bara veit það ekki, ég bara myndi reyna að sætta mig við það. Bara halda jörðinni á lífi. Mér sem mjög góð hugmynd, það er bæði betra fyrir jörðina og það getur fleiri krakkar borða sem er í boði. Mötuneyti skólana fylgja ráðleggingum embættis landlæknis um mataræði. Þar er áhersla lögð á fjölbreytt fæði í hæfilegu magni. Næringaviðmið á Norðurlöndum verða endurskoðið haust og maður búast við að sjálfbærni vegi þar þyngra en áður. Já, ég held að það verði næsta skrefið, að það sé meiri áhersla á sjálfbært mataræði sem er gott bæði fyrir umhverfið og heilsuna. Það er sem sagt mataræði sem er meiri áhersla á jurtaafurðir og minni áhersla á dýraafurðir og þá sérstaklega rétt kjöt. Einar, þú ætlaðir að segja okkur frá Kastljósi kvöldsins. Já, kjöt eða kál. Þau, við ætlum að fjalla þetta mál sem var hérna í fréttum áðan. Þau koma til okkar, Heiða Björg Hilmisdóttir, formaði velferðarráðs, samfylkingukona, sem fór fyrir stýruhópi borgarinnar þessa matarstefnu sem deiltur núna. Og svo Eyþór Arnalds, oddviti sjálfstæðismanna, honum líst ekkert á þessar hugmyndir meirihlutans sem að draga úr kjötneyslu í skólum borgarinnars. Já, takk fyrir það. Við ætlum norður Akureyri. Sögukennari á Akureyri telur sig hafa fundið bækistöðar breskra hermanna við rætur Hlíðarfjalls. Þótt rúm 70 ár séu frá lokum seinni heimsstyrjaldar finnast enn stríðsminjar víðsvegar landið. Brynjar Karl Óttason hefur farið reglulega í könnunarferðir við rætur Hlíðarfjalls. Fyrr í sumar fann Brynjar fyrir tilviljun svæði sem hann telur hafa verið bækistöð hersins í Glerárdal. Ýmislegt áhugavert hefur fundist í skoðunarferðum Brynjars sem vill að svæði verði rannsakað betur. Samkvæmt upplýsingum frá Minjastofnun var starfsfólki ekki kunnugt fundin en nauðsynlegt sé að fara í könnunarferð svæðið. Það byrjaði á því að ég fann skottylki og leifar af sprengjum og svo núna bara í sumar þá fann ég á einum staðnum þar sem að skottylkin voru, þá fann ég verkfæri sem að ég fékk svo fréttir af síðar að tilheyrðu eldamennsku og þá fór ég nú að hugsa að þau hljóta hafa sett upp einhverja búðir hér. Brynjar segir vita að setulið hafi stundað æfingar við rætur Hlíðarfjalls á stríðsárunum en umsvif hersins á svæðinu kom honum á óvart. Ég vissi ekki að þeir hefðu kannski komið sér upp einhverjum útbúnaði hérna og aðstöð en það er eins og þeir hafi sett upp tjöld og eldað og dvalist hérna eitthvað. Hér hefur einhver dáti sem er látt þetta, hér stendur Talsum for Men, Skin Balsam, USA. Þannig að það hefur einhver bóra á sér akakræm hérna við eldinn kannski. Hann hefur fundið margt fleira á ferðum sínum svæðið til að mynda tjaldtæla, dósa upptakara og gamla íslenska mynt. Ég sem sögukennari bara lít svo á að það verði að fara yfir svæðið og bjarga þess. Þetta eru gersemar í sög og menningu heimabyggðar. Fréttir að veðri. Norðaustan gola eða kaldi vestanlands á morgun en hægari vindur annars staðar. Áfram væta í flestum landshlutum og útlit fyrir skúrakenndari úrkomu einkum síðdegis. Hiti 5-15 stig, hlýjast sunnan og austanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem ætlar að fara nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og fótbolti verður fyrirferðamikill í íþróttafréttum kvöldsins. Það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem að flytja þær hér á eftir. Það er mikið hungur í kvennalandsliði Íslands í fótbolta að komast á fjórða Evrópumótið í röð. Liðið mætir Ungverjum á Laugardalsvelli á fimmtudag. Stjarnan fékk dæmt mark sem svo var dæmt af á móti Val í Pepsi Max-deild Karla í gærkvöld og urðu mikil læti út af því. Og Fylkir og HK mættust í markaleiki í deildinni, íþróttafréttir, hér eftir fréttir. Helstu atriði fréttanna. Flugfreyjur Icelandair sem telja sig hafa orðið fyrir heilsutjónum borði í vélum félagsins hafa leitað til lögmanns sem skoða nú hópmálsókn. Dómari í Oklahoma í Bandaríkjunum dæmdi í gær fyrirtæki Johnson & Johnson til að greiða sekt fyrir að stuðla notkun opióíða. Þetta er fyrsti dómur sinnar tegundar. Bæjarstjórinn í Mosfellsbæ fullyrðir að Varmárskóli sé kennsluhæfur þrátt fyrir að ekki sé búið að laga allar rakaskemmdir. Foreldrar hafa tekið börn sín úr skólanum af ótta við miklu. Það samræmist norrænu viðmiðum mataræði að draga úr dýraafurðum í skólamat, segir verkefnisstjóri hjá landlækni. Nemendur í Seljaskóla segja nauðsynlegt að breyta mataræðinu af umhverfisástæðum. Þessum fréttatíma að ljúka og við verðum næst í loftinni í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn er alltaf opinn og ferskur, verði sæl.
á RÚV.